Óttar, ég er hérna með bók, nýja bók eftir því Hetjur og hugarvíl. Þetta er nú bara einhver æsilegasti texti sem ég hef verið að lesa í vetur. Þú ert að fjalla um geðraskanir, geðsjúkdóma í Íslendingasögunum. Þú ert eiginlega að greina hetjur Íslendingasagnana. Já, það er alveg rétt. Ég fer inn í þennan heim Íslendingasagna með svona kenningar geðlæknisfræðinnar að vopni og greini svona þessar helstu hetjur sem að ég hef mestan áhuga á. Mm. Og svona reyni síðan að velta fyrir mér svona hvernig, hvaða áhrif svona þessir persónuleika skavankar sem að þarna eru fyrir hendi og geðsjúkdómar, hvaða áhrif þetta hafi í raun á framvindu sögunar. Og síðan eiginlega svona leikir mér aðeins að því, sko, hvernig þessum einstaklingu með þessa persónuleika þætti, hvernig þeim hefði vegnað af í nútímanum. Þetta er svona hugmyndin á bak við þessa bók. Þetta er svona eins og tilraun, sko, með þessar persónur og hérna, þú setur líka upp viðtöl við þá, sko, og aðstandur. Já, ég hérna tek það á bekkin, sko, já. Þeir koma þarna á stofuna til mín og svona velta fyrir sér sínum raunum og segja mig frá því hvað sé angrað á. Já. En ertu ekki trættur að þú sést að sko, brjóta af þér gagnvart, þú veist, við erum með, sko, svona, annars vegar eru það nú stéttabræður þínir sem finnst þetta kannski full léttuð út hjá þér og svo eru náttúrulega allur bókmyndaheimurinn og sem að, sko, stendur vörðum þennan arf okkar. Ég hef alltaf verið að brjóta eitthvað af mér, sko, alveg. Já, þú hún skrifað brennivín og kynlíf. Já, ég hef búin að skrifað brennivín og kynlíf og allt mögulegt, sko, þannig ég hef alltaf verið að brjóta af mér, þannig að það þýðir náttúrulega ekki að vera að hugsa þannig að maður fer út í verkefni sem þetta, því að þetta móðgast alltaf einhver, það er bara, liggur í hlutarins eðli, en ég vona að verði nú ekkert voðalega margir móðgæðir en þá bara verður að hafa það. En þú ert nú býsna svona kaldur í þínum dómum, sko, eða svona. Já, verður bara ekki að vera það sem geðlæknir, sko. Það verður bara að vera þáttið afdráttalaus, sko. Maður verður að vera, fara þetta inn og sko, segja það sem manni finnst. Annars er ekkit bragð af þessu. Þetta yrði annars ansi svona klent. Þetta yrði bara eitthvað svona, einhverjir mjölkisudómar. Hvaða persónur eru þér svona hugstaðistar eftir þessa rannsókn? Það eru mjög margar persónur sem hafa alveg fengið nýtt líf í mínum huga og það er náttúrulega, Njála er mér mjög hugstæð eins og þú sérð, hún er náttúrulega, það er náttúrulega svona mest sem ég skrifa Njálu en það er svona, þeir Gunnar og Njáll eru mér hugstæðir og náttúrulega það er þessar tvær konur, Hallgerður og Bergþóra sem eru náttúrulega mjög trublaðar báðar, mjög persónulega raskaðar báðar og eru með í minni greiningu, eru með það sem kallaðir hambrigða persónuröskun á íslensku eða borderline personality disorder á læknamáli sem er enska í dag, því miður, var þýska einu sinni, sá hann mikið svona skemmtilegri tímar. En hvað er það? Maður er að nota það tungumál sem er menn hérna temja sér að hverju sinni. En það er mjög vel þekkt til dæmis í geðlæknisfræðinni að þar sem að lístur saman til dæmis tveim konum með þessa persónuleika röskun þá er fjandinn laus. Til dæmis eða tvær konur leggjast inn með þessa persónuleika röskun og geðdeild samtímis þá venjulega sko er ekki steinni við steini eftir svona viku, hálfa mánuð. Deildin er í upplausn. En Gunnar Hlíðarenda, hann er eins og sko svona sjálf Gunnar er mjög narsisistiskur maður. Já. Hann er svona sjálfhverfur, viðkvæmur, ákvarðanafælin og hann náttúrulega hefur ekki roð í þessa sterku konu. Nei. Hann náttúrulega ræður ekkert við hana. Hún er mikið sterkari og öflugri heldur en hann. Skarphéðin er náttúrulega, sko, ég er voða lítið hrifin af Skarphéðinni og mér er Skarphéðin vera svona með geðklofa líka persónuröskun, svona með þetta glott á vörum sem að pirrar marga og náttúrulega afskaplega áhugalausum konur og kynlíf og svona fer sínar eigin leiðir og hann náttúrulega hefur forgöngu að mesta nýðingsverki sögunar, það er að segja að Vígi Höskuldar Hvítanesgoða. Þannig að ég svona er kannski að hlæja því að Skarphéðin skuli vera hinn opinbera fyrirmynd æskunar á Suðurlandi. En hvar væri hann í dag, Skarphéðin? Fangelsi. Ég held að Skarphéðin, já, hann hefði kannski komið eitthvað við í fangelsi, en Njáll hefði nú sennilega bjargaðunum úr fangelsi, því að Njáll hefði náttúrulega verið mikill áhrifamaður í íslensku samfélagi. Já.
En ég held að Skarphéðinn hefði verið kona örorku, svona 25-30 ára gamall, verið svona að vinna svart sem handdrukkari og útkastari á veitingastöðum og svona verið bara mjög þungur og dapur í sínum heimi, svona einrænn og þungur. Sko, svo eru tveir menn sem eru náttúrulega rosalegir að því að það má jafnvel segja að þeir séu sko geðsjúkir afbrotamenn. Já. Það eru Egill og Grettir og þetta voru fyrirmyndir æskunnar hér á Íslandi lengi. Grettir eru náttúrulega alveg hérna, en þeir eru báðir mjög greindir. Þeir eru mjög greindir og skemmtilegir. Sko, Grettir eru náttúrulega kannski mun, hann er svona sjúkari að mörgu leiti. Hann er mjög snemma með allar mögulegar greiningar, til þess barn og unglingageðdeildar og það er Egill í sjálfu sér líka. En Egill svona hann virðist fungera betur þrátt fyrir alla sína skavanga, heldur en Grettir, enda Grettir náttúrulega bara lendir í útlegð og vesaldómi í 1920 ár. Já. En Egill er þó stórbóndi og höfðingi, en þeir eru mjög sjúkir. Þannig að Egill er til dæmis með langflestar geðgreiningar af öllum mönnum í sögunum. Já, býttu þá, segðu nú að... Hann er bæði með geðhvarfasíki og hann er náttúrulega síðblindur algjörlega. Hann er alkoholisti sem barn er hann með mótþró og þrjóskuröskun. Hann er sennilega með ofvirkn og athyglisbrest. Þannig að hann er náttúrulega með ótrúlega margar geðgreiningar. Og svo er hann líka náttúrulega mjög svona persónuleika raskaður, mjög hégómlegur, gerir upp á milli barnana sinna, öfundsjúkur, nískur. Þetta ég held að Egill hafi verið afskaplega erfiður maður í gengum. En hvar hefði hann lent í nútímanum? Já, ég held að Egill er svona ólíkindatól sem að hefði sko, þess vegna sko, geta lent í einhverjum glæpum og þannig lent á bak við lás og slá. En hann er líka, af því hann er svo mikið pólitíkur, þá hann sennilega orðið svona forsvarsmaður í bændasamtökunum, setið á þingi, náttúrulega sínt eiginhagsmuna gæslu af miklu móð, enda var hann alltaf þannig. Já. Nú hann hefði líka getað fengið Nóbelsverðlaunin, sko. Þannig að hann er meira ólíkindan tóri, þetta eru Grettir. Þetta Grettir hefði bara verið í fangelsum og svo í handrukkun og dýravörslu. Já. En hann á þess að Grettir á þess að móður sem er náttúrulega sko, mjög áhugaverð, Ástís. Já, hún er svo yndislega meðvirk. Hún er svo yndislega meðvirk. Það eru nokkra konur íslendingasögu sem eru ótrúlega meðvirkar. Eins og hún og Auður Vésteinsdóttir, kona Gísla Súrssonar. Þetta eru afskaplega meðvirkar konur. Sko. En það eru svona margir... Kóa með þessum vandræðagemlingum. Já, kóa með þessum vandræðagemlingum. En það eru margir þetta sem eru mjög spennandi sko, einmitt þannig, til dæmis, að sko, Auður var einu svona álitin mikil kvenn hetja, en í dag væri bara sagt að hún væri mjög meðvirk og Hallgerður í dag væri sagt að hún stæði með sjálfri sér. Já, já. Þannig að hlutverkin hafa daldið skipst. En það er það kvenn hetja sem hún fjallar daldið mikið? Guðrún Ósvífsdóttir? Já, hún hefur líka svona mjög margbrotin persónuleiki. Hún hefur svo ótrúlega mikla styrkleika og er kannski einhver skemmtilegasta persóna sagnana og langt sterkasta konan í öllum þessum sögum. Hún lætur nú drepa manninn sem... Já, hún lætur bæði drepa manninn sinn og hún lætur drepa ástmann sinn og þannig. En hún er ótrúlega sterk og gáfuð og skemmtileg kona. Já. Og hún hefði náttúrulega geta orðið að hvað sem er í nútíma samfélagi. Rektor háskólans eða farð á þing og orðið ráðherra eða rithöfundur eða guðmóta hvað. Já. Þannig að forseti Íslands eða biskup. Já. En það eru svona margar persónur sem eru mjög skemmtilegar að skoða, til þess eins og hataðasti maður Njálu, sko, Mörður Valgarðsson, hann heillar mig mjög. Já. Því að, sko, Mörður er fyrsti íslenski stjörnulögfræðingurinn. Hann er bara stjörnulögfræðingur sem að tekst að sitja við alla enda borðsins í Njálu. Og hann kemur alveg heill og óskattaður út úr Njálu. Þannig að þrátt fyrir allt. Hann er eiginlega sigur vegar í Njálu, þannig að það er voðalega skrítið að... Hann er svona eins og þessi sósíopatar sem hafa engar samlíðan. Já, hann er bara eins og lögfræðingar nútímans. Það er náttúrulega þeir sem lifðu af hrunið voru náttúrulega lögfræðingar nútímans, þegar þeir sátu við alla enda borðsins. Og Mörður náttúrulega, hann lifir alltaf, vegna þess að hann situr allstaðar og hann bara gætir hagsmuna þeirra sem borga best hverju sinni. Þannig að hann er yndislegu maður í raun og ég er mjög sár fyrir hönd Marðar að hann skulle fengið svona vond eftirmæli. Hann er fyrirmyndi í raumurleikar. Ég finnst að í dag ætti hann að vera heiðursfélagi í sko lögfræðingafélaginu og það ætti að kenna klækja verðlaun stéttarinnar við hann og afhenda þau einu svona ára á Bessastöð. Þetta er hrikalega skemmtileg bók, Óttar. Það er bara að segja þessu.